Haimena ze ibe tingchua i lungtapenme ne nemai ’ndi keu zie 25, bamai gu Marasam News kedeirei ’nsa, Chuna Times piagene pungwang gai ra de lei. Nepal dei ge ’nzimai ’ndi keu zie 24 summai tingchu, kunta 11 hige Soren Airline plane nei Demagri Tribhuvan International Airport, Kathmandu ge gi kadaube gene airline staff member nei Lembegri ge metatewme mina hang 18 chai di lei zai nei Lembegri kakreipeu pilot Manish Shakya pa tingkum 37 peu runne ringpat ze KMC Hospital, Sina Mangal ge teleu ra pung gai ne lei kacheu lei. Marasam paume ne sa ze aipau nei Lembegri register tew gaibe ze 9NAME CRJ 200 aircraft ze maintenance flight Pokharame limtat ra runway ge tatpe hige lukat ne hemi tau chubi de lei kacheu lei. Nepal dei ge milungbuibe hige timchak che bamme bau emergency responder team bau ne ’nzat che nei Lembegri mi tau chube bamme pakwang ze mi tingchip gai ze rescue operation ’nripat ra tatew tew gai de lei kacheu lei. Marasam paume ne sa ze Tribhuvan International Airport Kathmandu ge nei Lembegri gi kadaube ziegene inbound nai outbound flight nei Lembegri limtat ra benai kedabe bam gene limwang rabe leine pî kat hangge tensua kam gai de lei zai aipau deu ge pelam pelane kathai sigut che la lei kacheu lei. Bangladesh dei ge lesiname nai sokri du paulia ze support tewme bau ’ngkai mak ze mâ pethâu makbe gene herenchi ze tewkansiabe patbe gene mina 174 chai de lei zai lesiname 500,000me du tutat lu ze kebangki ge bang gai ne lei kacheu lei. Lesiname bau ne Prime Minister Sheikh Hasina gu sokri du penui rata ze protest tewbe ze Bangladesh dei ge lungzeune tewbe kedei kat chang ra tingkum 1971, 1971 ge hereitew ze chai dime kelak leine hangge sokri gu mata bam 30% reservation pei ra de lei ze quota reserve tew gaibe lu gai lak ze ’ndi keu peraibe teni kakge protest chu de lei. Marasam paume ne sa ze Bangladesh dei ge curfew ’ndupat kai ze sipaidung ne phuihimdi ramme ge misongga sapui ting ze la lei zai Bangladesh dei ge national wide internet blackout, internet tu teilung mak ra kanam kam ze pedeina ramme hereu ze bam de lei kacheu lei. United Nation ne Bangladesh sokri du ki kanrui ze protest tewme ramme du UN gu geri ’nchat lia gaibe tei lu ze lesiname bau protest tewme ramme du tuitat che bambe ning tinggeu lei kacheu lei. Bangladesh dei gu samrambe ki hulang dilangbe Supreme Court ne denai ’ndi keu zie 21 mamai ge ’ndupat kai ze 1971 ge hereitew ze chai dime kelak leine hangge sokri ki gu mata bam 30% reservation pei ra de lei ze quota reserve tew gaibe tew'ncham gai ze sokri ki gu mata bam merit based appointment ne 93% pei gu lei zai 1971 ge hereitew ze chai dime kelak hangge sokri ki gu mata bam 5% reservation pei ra de lei zai kedabe category hangge 2% reservation pei ra de lei ze samhepat kai de lei. Japan dei ge COVID-19 herarit tingtie gu nai ’nzu makbe pezat kachamcheibe COVID-19 variant KP3 ’nzat che ratatbe ziegene India dei ge aipau herarit kachibe wang gai ra ning tinggeu ze bam de lei ze expert ne sa lei. Malam chi kamime expert ne marasam pau gabe sai sui ze KP3 herarit ze seukela ze anui ziemmena dage hedui tingkai nune kanrame gu maphut deitau gabe gene du ratat dauibe COVID-19 herarit pezat kachamcheibe kat lei zai chugumme COVID-19 reheu kaploi lume dage du aipau herarit deitau bui lei kacheu lei. Malam chi kamime expert ne sa ze COVID-19 variant KP3 herarit kachibe anui dage deitau gai dezaine pataneu lam liapat rabe ze kahereube, mikuriatewbe, mipeiratewbe, matatew mak ze mipum lei di gu lei zaine marimnam ta dibe nai tewyi tewsiabe paramau si mak gu lei kacheu lei. COVID-19 vaccination herarit wang mak ra reheu kap kantuabe gene kecheîne aipau herarit tu tinggîm le bui lei kane COVID-19 variant KP3 du COVID reheu kapbe gene parachi peching ra zai tinggîm bui meibe pelam kathai sigutbe gene chipat gu lei kacheu lei. Expert ne ’nteumena suage siabe pe mak ge ’nting kantuabe tew ze crowded places mina ki ze ’nduibe bam ramme daudui tane tat mak ra mipum ge pataneu lam lepatbe hige reheu tewchime dage tat ra pethâu nang gu lei ze sa lei. Aipau herarit India dei ge wang gai mak ra ziegene Indian sokri ne siabe pe mak ge ting kantuabe tew ze KP3 du tinggîm ze control du ra hang ziegene airport ramme ge heram kedeube gene India dei tebeitew wangme du testing tew benai pe mâ pimi ra teleu gane lei kacheu lei. North Korea dei ne nggitpum mutpumpatbe ge tupatbe kera kai ze hechang si South Korea deime langgut ze bambe zinai ’ndi keu zie 24 sum mai ge South Korea dei gu hangliapeu bambe ki hela ku kechang gutchang de lei ze security official ne marasam pau gai de lei. Marasampaume ne sa ze aize railangbe tew ze South Korea dei gu hangliapeu bambe ki Dongtong Seoul ge sipaidung misonggame ne rei ze bambe ki zai no-fly zone limbe gri ramme hangliapeu president bambe ki hiage lim ra pheu makbe bam namai ge nggitphum, mitphum patbe ge tupatbe kera ramme kai ze haisi deitau de lei ze kacheu lei. Chige Seoul City Government nai official ne peram pedeiname du samkela leisi alert message ge raw gai ze nting ze bam ra zai penui ki ge nggitphum, mitphum patbe ge tupatbe kera ramme kai ze bam di na deitau gai mak ze nalangbe police station nune military unit du rang gai lau ze nteumena dage rangba gai de lei. South Korea ne sa ze North Korea dei ne nggitphum, mitphum patbe ge tupatbe kera ramme kai ze langgutbe namai kum lung ge loskui chang de lei aize South Korea activist ne Pyongyang du sansiabe lam leisikum ge raw ze nggitphum, mitphum patbe ge pat kai ze bambe puakak kai gu lei ze North Korea ne sa lei. South Korea dei ne puakak gai rai ze North Korea dei ne tingnaimi puinsangne nggitphum, mitphum patbe ge tupatbe kera ramme kai ze nggitphum hechang si South Korea deime langgut ze bambe ziegene North Korea dei mbia ge hegengkia mi kua sansi patbe bung tingnaimi puinsangne loudspeaker broadcasting teilung chu ra hang kai kedai de lei. Arambai Tenggol bau ne danai ndikeu zie 23 dam mai ge sa ze NSCN-IM ne penui bau du Christianme bau du ngau gai lakme bau lei ze kesian dam gaibe nzei mak lei ze sa lei. Arambai Tenggol ne sa ze penui bau ane herasie leine du hengeu tew lei ze Manipur pedeiname ne mina ka'nchi chibe herasie ge kanum ze suitat ze bambe bau du hegua tew lei ze sa lei. Kacheu se du chugume miramme kanumbe herasie du nchi sine sui ze tew helei ra langbe pheu mak ku lei zai aigume bau du nggi ze Manipur pedeiname gu peram pezat sie zai mipau mipaî sie tingtie rangdia kaibe teinsap bam gu lei kacheu lei. Arambai Tenggol bau ne rangchi chiak kai ze mipau mipaî sie tingtie ne rangdia kaibe nune peram pezat sie nggum ze teinsap rabe raibe ru ge du rai kanteu ra pethâu nang de lei ze sa lei. India dei gu kecharangkâng himchak ze pesuitewpui Finance Minister Nirmala Sitharaman ne National Democratic Alliance, NDA government pakechumbe sokri teibe gu railangbe Union Budget 2024-2025 India dei ge henai kum tingkum 2024 keramkeu gene chu ze makum tingkum 2025 kum kezinkeu hezie 31 kechangbe lungge India dei ge kecharangkâng wang rabe nune tat rabe pelam pela ne rangchi chiak kai ze timchak lia gaibe railangbe budget season danai ndikeu zie 23 dam mai ge tatkeube ge Manipur pedeiname hangge packet kat tu kakeu ge mak de lei. Inner Manipur Lok Sabha MP Angomcha Bimol Akoijam ne pe gu social media platform X ge raw gai ze Nirmala Sitharaman Union Budget haimena sua lia gabe ge Manipur zi kat tu gu mak ke lei zai Manipur dei ge hedui nai benai hezat kena kakge heteureitew ze kebuakbe pe gene penui ki tew nsia ni ze nsieki ge bamme dui hangge pelui pelung ge tewmi wang kedai ra package kat tu ga lei ze X ge raw gai de lei. Manipur Congress President K Meghachandra ne centre du kesian dam gai ze Union Budget ze hungkanreitewbe chiam la lei ze sa lei zai anui North East lungria ge bambe namdi ramme hangge mâ du ning hereu ga mak lei ze kesian dam gai de lei. Pi gai zangking ganime leine du tuâ de lei, a zine lungtâ penme namai gu Marasam News, Chuna Times aigene luai gai de lei.